An·chingni gari iano tikin re·bajok, aro mikkangchi re·na man·jaenga, maina gimin rama namja. Mukso, muksoja. Star Jalsani nayika na bile ripengrang bia. Na, iade Indiani ia a·bri aro iano sepango nokrangkoba niketenga iani ripengrang iano. Saldengani gimin kama ayao, kame mona siang jokchinga. Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon, chingni gitalgipa vlog-ona. Aro da·alo ia chingni gital ge·sa vlog chinga tarienga. Sylhet-o, aro da·o chinga donga, Sylhetni Jaintapur minggipa biapo. Na·simang joljol nide nongbo, aro ang baksa angni ripeng aro angni abirang gimikin donga, joljol chinga ia vlog-ko tarienggen. Aro niten nongbo, anga ka·donga na·simang ia vlog-ko namen enjoy ka·gen. হ্যাঁ, বাংলাতে জাফলং। এই দেখ, দুটো বাচ্চা ছিল, দুটো খেলে খেলে। না, তাড়াতাড়ি। আমি Chinga Dhaka-chaniko garira re·baa ripengrang, aro ia rama na·simang nikna man·enga, ha·ani rama bang·en namja. Aro ia na·simang a·bri niketgiparangde, Indiani, Meghalayani. Na·simang niketenga ia. Da·o chinga gari marokom rama re·angna man·a ari nina. Ramade namja ia, na·simang nikenga ia. Ari. Aro ia a·bri, nakpile sepango. Indiani a·bri na·simang nikna man·enga. Meghalayani. Da·o chinga donga Bangladeshnide Jaintapur minggipa biap, Jaintapur. Aro Indianide mai biap ia sepango uako agana jo. Hari niangna joljol. Chinga da·o Shapla bibalko nina am·enga. Dibir Haor minggipacha. Jaflong কি আরো উঁচা না? Jaflong aro mikkangcha. Zero point-cha. Jaflongchaba re·anggen chinga. Na·simangni Indianide Dauki Bazar mikkango ong·gen ong·ode. Rama namja ia. Gari naba. Gari iano tikin re·bajok, aro mikkangchi re·na man·jaenga, maina gimin rama namja. Da·o chinga ja·chi re·anggen. Na·simang joljol ching baksa niangbo. Jekai anga aganata skango ia biapni bimung ong·a Dibir Haor, aro iade Shapla bibalna namen famous, indiba da·o Shapla bibalni somoi ong·ja. Indiba chinga re·baa ninani, je chikini Shapla bibal nina man·a nianggen. Aro uni ja·mano ripengrang chinga re·anggen Jaflongcha, na·simangni Dauki bridge sepango, ching Bangladeshni Jaflong. Uako na·simangna joljol mesokgen, indiba uade dingtang dake vlog-osa nina man·gen, ia vlog-o nina man·jawa. Ripengrang na·simang nikna man·enga, ia Shapla bibalko aro ia bibalni gisepo ia a·bri namen nitoa. Bang·e da·o bibal dongjok ong·oba ia scenery-ko nina namen nikenga. Chinga da·o ino sakbri donga. Indiba aro sakbonga gita bisong re·bagen. Maikoba dakenga bisonga gari sepango uije re·baengjok. Indiba chinga skango re·bajok. Hari joljol rama namja. Rama re·bana nangjok, aro mikkangcha ia a·bri aro sepango niketenga dakpile nitoa. Anga angni video ripengrang aganatenga pangnanin. Jekai chinga ia dake scenery-rangko, nature-rangko mesokatna am·ode ripengrang, ia mobile camera-ode gimikko chipimona mesokata possible ong·ja aro na·simangnaba ma·sia possible ong·ja, mairokom nitoa ia. Maiko agangen ripengrang. Na·simang ma·sina man·engjok, jemangin ia border sepangrango donga, Indiani na·simang nikjokon ma·sina man·gen. Anga aganata ia biapni bimung ong·a Jaintapur, Dibir Haor. Ripengrang ia bibalko nina chinga sokbaaha. Indiba iade winter season-nisa biap ong·aha. Indiba je route-o, je ramao chinga Jaflongchi re·angenga, ua ramao ia Dibir Haor dongamung, uni gimin chinga re·baa. Ia ringo romna man·gen. Aro mikkangchi chinga re·ange nina. Mairokom mikkangchi re·angna man·a. Hello, Tonni, mai khabar? Mukso, muksoja. Star Jalsani nayika na bile ripengrang bia. Walo taria simona tua aro walniba ia taria simona re·bajokna, cha ka·atjokna bia. Aro ui Emily aro Smita re·banga ia. Ia ka·sin ka·sin nama re·banga ia, alsiarang. Namen nikengjok, maina gimin chinga Dhakao dongenga, na·simang ma·sia. Dhakaode ia dake scenery-rangko nina man·jaenga na, Tonni? Iani gimin chinga tour on·imona na·simangna vlog tariatna aro chingnaba refreshment-ani tour on·na am·enga. Aro tour-rang on·enga, indiba ia bilside ian chingni skanggipa chinga re·baa roromnani. Re·anggipa bilsiba chinga Sylhetcha re·bamung. Ia bilsiba chinga re·bajok Sylhetcha. Hari joljol chingmung baksa niten nongbo. Chinga sakgni, gittam, bri, bonga, dok, sni, chet, sku. Hei, pichi sku mane 10 ja. Chinga sak 10 sku mande re·baa. Aro iano donga half, aro half de gari mikkangcha, maima maima dakenga bisong ma·sija. Aro ino half donga chinga. Da·o ia bibalo chinga ringo romgen. Je chikinin bibal donga, angade namen kusi, satisfied. Indiba uni rurirang aganamung bibal dongja re·angbo inemuna, chinga re·baa. Mane gimin chinga Dhakasani re·baa nina ripengrang, ge·sa bibal ong·aba chinga nianggen na. Renchi mai ka·na. Aro Renchini student nienga chingni vlog-ko, bimung mai Renchi? Nang·ni student-ni bimung? ও, ক্যারি। হ্যাঁ, ক্যারিকে কিছু বলে দাও। ক্যারি তো অসুস্থ, সত্যি কথা যেটা। আচ্ছা, সত্যি কথা যেটা, get well soon, Kerry. তোমার জন্য আমরা প্রে করছি শাপলা চত্বর থেকে। হ্যাঁ, তোমার জন্য আমরা এই ফুলের শুভেচ্ছা দিয়ে দিচ্ছি, তুমি তাড়াতাড়ি সুস্থ হয়ে যাও। হ্যাঁ, আর বেশি বেশি করে আমাদের ব্লগ দেখো। হ্যাঁ। Like, comment, share, অনেক কিছু করো। Da chinga ring ra·jok ge·sa. Ian nikna man·enga. Ge·sa ringo chinga sakbonga mande donga. Aro ghontasa-na iano ra·gen, 400 tangka. Chinga ge·gni ring ra·a, Jangkilchapak dakgisa ring donga, chingni abirang donga uano. Na·simang niketenga. Aro iakon minga Dibir Haor, jeno ia Sapla bibalko man·enga. Indiba da·o bibal on·tisa kom donga, je chingniba dongkanoba namen an·senga na, Emily? Na·simangna joljol anga back camera-chi mesokatna ari, na·simang mairokon mang nika, uako comment ka·na gualnabe. Aro ia chingni bang·a Sylhet division-o, ia Jointapur minggipa biapo anga angni vlog-o anga aganatenga, maini gimin na·simang jemangni re·bana sika donga, Bangladeshni na·simang re·bana man·a, aro jemangni Indiani nina nienga chingni vlog-ko aro ma·sina sika donga, na·simang ma·sina man·gen. Aro ian chingni ring salgipa ia, bi·sa saksa. Ri joljol neng·na. Ang dakprimna sal ding·a ia Dibir Haor minggipa biapo, na·simang ninan man·jok. Aro sal ding·ani gimin suki ong·e nikja. Mairokom sal ding·a ripengrang, da·o ma·mang 8:30 bajia chingni Bangladeshni time. Dakprimna sal ding·a. Tuna man·ja, bamna man·ja gita ong·jok ua gitgita. Dakode ia vlog-ko iano matchotna nanggenjokkon, anga gari chikna re·engemung anga matchotgen vlog-ko. Dakode anga gari sepangsa re·angna skango, mane gimin dakprimna sal ding·a ripengrang, anga katta ma·mangkoba agana man·jaengjok, mane gimin sal ding·ani gimin kamma aiao, kamma gimin siangjok chinga. Na·simang nikna man·enga angni ripengrangko, mai obosta ia. Sina man·engjok chingade. Sal ding·ani gimin. Ukrim ukringjok. Gario mol ong·ara cha·ani. Emon ukringjok. Chinga ua Sapla bilchani rorami re·baemuna, da·o chingni walni pringni cha·ako cha·nani re·bajok. Aro ia vlog-ko anga ianon matchotgen, maini gimin ini ja·mano dagisa vlog anga a·bachenggen. Aro ia vlog-ko na·simang skango nikna man·gen, mairokon mang nika ia biapko, aro chinga Sylhet-cha re·baa. Chinga gimik apsan ong·emuna nibo ia. Angni ripeng, angni abi, gimik donga ia. Na·simang nikna man·enga, gimikko na·simang ma·sia, angni vlog-rangko skango nikjok. Dakode chinga cha·na atchingenga, cha·a ong·jokon chinga re·angen Jaflongcha, ua vlog-ko anga uanon da·chaksatai a·bachenggen, uade dingtang dikemuna upload ka·gen. Na·simang da·ororode chingni channel-o dongsogiparang, bang·e vlog sokbagen. Mitela gimikkon.